Sa ki li balie karo, pas ar Meter Tchoula, bater bis kontrole, Mascaro, lapat traver drible, move ti bonom, bouz fix, bater boul kas pake, pik san rit, Phoenix Supporters Club, gol! Good evening, England! Tou bann ki travay lor sa proze la, la, Prince, Panter, Nikhil, Romy, tou sa. Sa ki met plis lanbians. Lafrans ouswa Langleter? Mesdames et messieurs, White River, on applaudit White River. DJ Prince, on peut applaudir DJ Prince. Et Panter, mesdames et messieurs, Panter Noir, on peut applaudir. Panter, explik bann la kouma zot kapav met zot mask. Osi sinp ke sa, ena plizier fason. Mask, nou pa met anba manto, parski to kone, ena plizier fason. Aswar to kapav dormi, to kapav met. Ena bann dimoun ki zot met li koumsa. Mwa, mo panse, personelman, ki bann dimoun ki met mask anba nene, petet ki zot labous santi pi. Bon, sakenn so zafer. Me mwa, mo trouv sistem mask, li mari inportan. Kifer? Koumsa, kan dimoun koz kaka, to pa santi. Ayla, mesdames et messieurs, mo ena avek mwa de gran footballeur, ansien footballeur. E anplis, mo pa kone kifer mo'nn swazir sa de la. Ansien. Zot toulede ti kolez Sint-Espri. Me ena bann moman kot, wi, nou enn tipe krispe. Ti kapav mie fer. Me se enn bon debi, enn bon debi. Enn bon debi. Enn bon debi. Mo bizin dir enn zafer, premie match Langleter, pleasantly surprised. Quiz, première question, mesdames et messieurs. Qui sont les deux meilleurs buteurs de l'histoire de l'Écosse ? Panter ? Duncan MacLeod. Jordan. Pa li, hein ? Non, mauvaise réponse. Denis Law. Atsopi, bien, atsopi. 2004, un défenseur de Tottenham. Non, mais pas bien, non. Sol Campbell. Sol Campbell, c'est Arsenal, ça. Ledley King, papi, viens, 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 viens. Bien trouvé, ça, là. Allez, on passe tout de suite à notre jeu de pronostic. Mesdames et messieurs, mo rapel zot ki se sel Franse ki dan laplas se swar. Hey, hey, mo kapav met Tony François gagne. Non, li pa pe zwe. Hey, Tony François pa pe zwe. Bon match à vous, les gars. Please, the most English guy here tonight, a big round of applause for Alfred. So now this one is not happy. Time is tea, no tea, no time. Mwa, si sa gol rantre. Merci, mesdames et messieurs. Au moins, on a DJ Princely. Pa tro bwar, parski zot pou zwe la, hein. Zot pou zwe la. Sofe, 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 Patrice. Donk, zwe la. Atann, nou gagn li. Parski pran pena legan isi, to pa met de ti sou dan lame. Wi, misie. Mwa, nimero 10. Mo feed li. Nimero 9. Mo dir lantrener la pa met li an form. Pa kapav met enn zwer ki koumsa kriye. Ah! Yo, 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 mesdames et messieurs, 0-0 entre l'Angleterre et l'Écosse. Very brief. Yeah. Nothing else to say? Can't be more brief than that. Brezil pa dan Leuro, sa nou kone. E parey pa Langleter, pa dan Kopa Amerika. Mesdames et messieurs, nou ena pou zot enn ti sirpriz, alright? Big Frankie, nou kapav prezant nou la zoli tifi ki pou vinn sant pou nou la. Malgre 0-0, me nou finn bliye deswit la, la, kanmem. 'Cause when independent woman, but the deal with people don't so. Gamouza, la pina, coucou, nana, li pa pran 18, mi kouma mwa, Selena. 'Cause when independent woman, but the deal with people don't so. Sunset, nou labier glase, nou wiski glase. Si sunset, met tablo dizan, pa prese ti lefre. Ena ki vini dan bis piknik.